Kawlgam sung pan ahi zongin mun tuamtuam pana hong pai khempeuhte pen tuni zin tun ni ahi mah bangin ah, pawi sim i tak ciangin ah i vekpi in ah a masa pen in ah hong nosia masa hi. Tua ciang pawi sim i tak ciangin ah i vekpi in ah lungdam dingin ah hong lamen hi. Hi in ah ko Laitui pen bel mun tuamtuam pan hong pai uh ciangin ah a lim a al ahi zongin, sesa hi a kipan kicin lohna tampi zong om ding hi. Ahi zongin ah tuate pen note in ah hong theisiam a, hih Phungki suah pawi, nipi ni a kibawl ding Phungki suah pawi ah lungnuam simnuam takin ah i kihel zawhna dingin ah masa pen in ah ken thupha, Pasian kiangah thupha hong ngetsak kawmin ah, i vekpi in ah i hanciam dingin ah hong gen nuam masa hi. Tua khit tak ciangin ah pawi i bawl tak ciangin ah pen a nuamsa zong tampi a om mah bangin ah pawi sungah lungkham sinkhamna ahi zongin ah, amah i sempi lohna hang ahi zongin ah haksatna tuamtuam a nei zong om kha ding hi. Ahi zongin ah tuate pen Pasian min tawh thuak in ah, eite in ah pawi sim i tak ciangin ah vekpi in ah lungnuam tak le nopsa takin ah i om theihna dingin ah hong gen nuam hi. Lungdam mahmah hi. Hun hon thungetna hon gen Topa tungah i lungdam mahmah hi. Topa in ah hun hon thungetna hon genna sungah neucik bek hon honsak hi lo in ah, a kihong thei khempeuh a zatakin ah hon honsak hi. Tua ahih manin ah a nopci theithei in ah i zat ciat ding kisam ding hi.